electricity-rang dongja jasarangni mena knaenga, ine mingba na·simang Chandigarh-ni manderangba arrangement-rangko dakaha, anga bebe ra·a, current-rang dongjamangba me·chikrangni program-de ga·susimaia. Uni gimin anga program donggenchimoba anga sing·atahon, jedakgipa choljokatna nanggen ine mena mondoli baksa agangrike mingna je program ong·engachim, unoni anga ia salode re·bana gita man·aha. Anga bebe ra·a na·simang gimikan ia programo current-rang dongjamangba, andalomangba, namen patianiko man·aha. Ma·telani kattako aganmitingo anga photo ka·e mingna segipana on·atachim. Unora sawasani sing·a. Ine anga aganaha. Unora ong·jaro dambol bataming silbata daka ine aganaha. Na·a ma·sijama Chandigarh-chi anga ine mena ine aganataha. Chandigarh-ni climate-de indaken daka ine mena mo, bijak song·arangba toa, aro bilongen dongtoa, uni gimin manderangan silbaten re·angtilaigen ine ma·sijama ine aganataha. Ia somoio jensalo iano current dongjako nikora, ia bilsi DK Sobha matchote, anga program changgittam jol, changgni jol jol re·anggipaon bilongen tamasa dakaha. Skanggipa programoba, uan gilja ka·na amo amon current-an sisimaia. Unora salan 3 uan 5 adha 6-onide uan walona kingkingde current-an dongja. Bisongba gipinrangko arrange ka·naba man·jajok, indiba stranger-kode arrange ka·na man·a. Nire inverter-chi angna mangmangde light-ko tariaha. Unode angade program gimikkon andalao donggiparangna skiajok. Da·o gnigipa antio anga program re·angskaha. Unora skimitingon jinmachipakde teng·a, angchipaksa andalskaijok. Andalao donggipa, seng·ao donggiparangna skiskaha. Skia, skia, skia tongsaonide, bisongchiba andalsrangjok, angchiba andalsrangjok. Andalao donggipa, andalao donggiparangna skia dakaijok. Da·alde an·ching niknade man·aenga. Uni gimin anga bebe ra·a mamungba ong·jawa. Jensalo anga programko niksoa unora Dr. Muntara, chairperson ine mena nika, ora angni mande aganengachim. Mena chinga BTC baksa ia bilside joljol changgni mancha program ong·atna gita man·aha. Vocational training, Rongkonni training-o. Uno changgni ong·atna man·e mingna biko chinga grongaha. Aro tiktak bian chairpersonba ong·a. To iano indake donga, golpoko titi talatna sikenga. Anga COVID ong·mitingo, da·o chinga poultry farm-o do·chi man·enga ine angade re·angaha, uade anga chanchia 2020-o ong·gen. Da·ode half pant gane mena angade jacket gane mena re·angaha, unora jensalo anga do·chi ra·na sengengachim, unora bisongde pre-Christmas manina ine mena sengsotokaha, mande tariaha. Angko nikemna, "Ayo, pamong na·a re·baa, na·a jedakeba gilja ka·angbo," ine aganaha. Da·o agana, "Maike half pant gane aro gilja ka·gnok?" ine aganaha, "Mamungba ong·jawa. Skibo mamungba ong·jawa," ine aganaha. Da·o angba skibonana skina mora. Da·ode bisongni Khasi officer-rangba re·batokjokai. Ade half pant gane mingna skiaijok unora. Uni ja·mano aro changgipingipao, unora uaba poultry farm-on diba biapde ua apsan ong·oba compound-sa apsan aia, dingtanggipao oka mataiaha. Oka mataiora uno tiktak salary ong·ani gimin pamong chingade pre-Christmas manina nengachim ine mena mondolini ka·skan aganataha. Na jokgen mana. Angade jokaia salary jokona re·bana man·gen ine mena re·baaha, unora tiktak Dr. Munta ma·angni training center-ko anga nikangaha. Dakpile nama 30-rangna nama bisongde aro chong·motan hostel-rangba donga. Aro uko nike mena maidake training on·na man·gen ine mena chanchimine biko sing·angaha. Doctor agana, chinga anga dongode aro uandaken program-rang dongjode chol man·gen ine aganaha. Aro ia bilside changgni joljol chinga skanggipade chinga Grik jadilni gita chu·gimik training-ko on·aha. Gnigipaode bisong baksa partnership-o do·o jilani giminba skiaha, apsan somoion chinga sastroko study ka·ani giminba skiaha. Uni gimin doctor-ko anga nikahon, ia ang mandeba aganengachim, doctor-anba chairperson ine mena. Gimin ia somoini bako dingtangmancha ia cholna mitele, beben text-de an·ching apsan aia, jekon gipinrangba skiaha, indiba anga bebera an·ching dingtang dingtang dake mingna ia sastroniko knana gita man·gen. Da·o gnigipa Timotina Paulni chittioniko pod 5 dok 7-ko text donaha. Aro an·ching text-ko done mingna pangchakaniko na·simang donaha. Anga bon·e chanchiatna sikenga. Pod 3 mangmangko ong·gija pod 1-oni 18 dona bon·e chanchiatgen, jedakode re·angpilode, an·ching ia text gimikkon aditan an·ching ma·sibatna gita man·gen. Uni gimin anga 2 Timotina odhai 1 gimikkon chanchiatna gita nangnikenga. Ian Paulni bon·kamgipa chiti ong·a. Paul kingchigittam chitiko seaha. Aro Paulara da·ode patok noko ong·enga Kristoni kamko ka·e mingna. Aro anga bebera andalbatgipa biapo biko patok noko donenga. Aro bide siaignok. Indiba sina bengongongba, biade Kristona dangdikani gimin chanchikuenga, aro an·tangni tarigimin dambegipa dilgipa Timotina chitiko seataha. Ia dangdike on·ani kamkode ka·angkuna nanggen. Uni gimin bia an·tangni tarigipa dambegipa dilgipa Timotina chitiko seataha. Da·o Timotiara dambegipa mandeara dilgipara minggittam neng·nikaniko man·engachim. Skanggipara, mondoliara ua somoio skisetgiparangchi bang·en neng·nikaniko man·enga. Maina skisetgiparangara skigiparangoni ong·kataha. Uni ja·mano songsalba namen ua somoio ong·sia. Basakobade an·chingni songsal ong·siako aganode, A·chik a·songsa namjabatgipa ine mina chanchiata. Indiba ua somoirangon an·ching Sastroko poraiode, songsalo ong·sianirangni gimin an·ching nika, manderang gamna ka·sabata ine agana, kusina ka·sabata Isolna baten. Uni gimin songsalni gitaba namen ong·sia, aro gittamgipaora Kristianrang ua somoi namen sinjetako man·engachim. Da·o Kristianrang sinjetako man·enga, songsalni gitaba ong·sienga, aro skisetgiparangba dongemingna namen neng·nikaniko man·engon Polara ia dambegipa dilgipana seatemina aganengachim, na·a nang·na on·gipa dangdike on·aniko chu·sokatbo. Jedake angaba angna on·gipa dangdike on·aniko chu·sokataha, na·aba nang·ni dangdike on·aniko chu·sokatbo. Uni gimin ia 2 Timotina Polni chitiko theme donatode, kitap gimikni theme-ara "Fulfill your ministry" ine ong·a. Nang·ni dangdike on·aniko chu·sokatbo. An·ching gimikan chasong antio an·tangtangni kamrangko chu·sokatna gita an·ching man·a. Chasong antion dilgiparangko nanga ine agana, aro na·a ua dilgipa ong·na man·gen. Uni gimin an·ching chasong gipinkode dilna man·ja, indiba chasong antikon an·chingara an·tangtangni chasongode an·ching dilna gita nanga. Da·o ia Sastrona anga joljol re·bana gita sikenga, aro anga pod 1-oni kan·dik kan·dik dakemina niatna gita sikenga. Da·o pod 1-on indine agana, Kristo Jisuo donggipa janggiko ku·rachaka gita Isolni skachi, Jisu Kristoni watata Pol Timoti ka·saradena chiti sea. Da·o Pol aganengachim bini watata ong·anide, bini dilgipa ong·anide, mandeni skani ong·ja. Bia aganengachim Kristo ku·rachaka gita Isolni skachi. Saoba agana, da·alo an·chingni mondolirango, an·chingni neng·nikanirangoni mingsara, seoka man·gijagipa dilgiparangni dilani a·selba ong·a ine agana. Okama man·gijagipa manderangni a·selba ong·a. Uni gimin Polde agana angade mandeni gimin ong·ja. Mande seoka ong·ja, Isolni skachisa. Uni gimin Isolni skachi watata Pol Timoti ka·saradena sea. Chongdan bebe ra·anio de ine mina biara chanenga. Uni ja·mano pod 2 agana, Isol Pagipa aro Kristo Jisu an·chingni Giteloni ka·sara, ka·sachaka aro tom·toma ong·china. Uni gimin iara uamangni salamni bewalrang ong·a aro aniken ua Timotina salamko on·ataha. Uni ja·mano pod 3 agana, anga Isolko mitela, jeko rongtalgipa gisiko, gisik rongtalgipa ingipade ong·jaede, bimangba clear conscience inggipa. Namen bere jajajaenga ine agana, rongtalgipa gisiko anga angni pagitchamrangonin mania. Uni gimin bia jekon mania, jekon bebe ra·a bide namen talenga, jajajiji ong·anian dongja. Uni gimin ua conviction-ko aganengachim. Maming moatanin dongja, tala angade, inggipa gita biara aganengachim. Uni gimin mania, maina angni ua Isolko biara mitelenga, maina angni wal sal bi·anirango. Patok noko biara dongengachim, indiba patok noko dongimangba biade bi·skaengachim, ine mina Sastro agana. Patok nokrangba bini bi·anikode champengna man·ja. Isolo mol·molanikode champengna gita man·ja. Saoba agana, da·ororode patok ning·ona batende, patok a·palosa koidirang bang·batenga. Patok ning·ona batende, patok a·palosa koidirang bang·batenga, aro ua koidirangara, uamangara dosi gnange nikani aro kenanirangchi kaako man·giparang. Koidirang. Uni gimin patoko dongimangba, Polde koidi ong·ja. Uade jakgitelgipa ong·a. Uni gimin bia Isolo biara bi·aha aro mol·molaha. Uni bia agana wal sal bi·anirango nang·ni gimin angni gisik ra·a matchotgija ong·a. Da·ode Polara jensalo patok noko ong·engachim, biara Timotiko gisik ra·a. Da·ororode mondolirangchi an·ching re·angode, dilgiparangko niode, basakobade brigimin dilgiparangming damberang mean melina man·ja. Brigiparangba damberangko meli, ba maikoba agana, apsan daken damberangba basakobade melina man·ja. Indiba iano Polde jekon bia an·tangko train ka·aha, biade bina mitelasan ong·ja, biara bi·chakgipa ong·a. Namen bi·chaka. Uni ja·mano agana, maini gimin bi·chakana, da·ode pod 4 agana nang·ni mikchirangko gisik ra·e ine agana. Apsan somoion Timothyba Paulna indakpile ka·saa biaba mikchirang ong·a. Basakobade damberang maiko dakskaa, uamangna baten brigipa dilgiparangkode old style-na dakskana. DD1-ni manderangna dakskana ro mo. Da·o Paulde Timothyna bi·a, apsan daken Timothyba Paulna indakpile uamangni bakrimaniko niate nibo, pagipa gita biara bina bi·chaka. Apsan somoion Timothyba pagipa gitan bia Timothyko niatskemna bini obostarangna biara mikchi ong·ana ka·saanirangko an·ching niate nibo. Anga chanchiatenga an·chingni mondolirango, ia indake dambegipa dilgiparang, brigipa dilgiparangni bakrimani indake ong·ode, da·alo an·chingni mondolirangara mai dakgipa gadang ong·genchim. Basakobade melinan man·ja an·ching. Melinan man·ja. Ian bisongni bakrimaniko iano an·ching nikangaha, hai niangna hai mo. Da·o agana nang·ni mikchirangko gisik ra·e, nang·ko nikna sikbea, anga maikai katchani gapako man·gen. Da·o pod 5-onikosa anga chanchianiko ra·bana am·enga. Da·o pod 5 agana, maina nang·ni cha·chipilgija bebe ra·aniko gisik ra·e. Da·o Timothyni bebe ra·ani gimin Paul aganengachim, na·ade nang·ni bebe ra·anio cha·chipilani dongja. Na·ade nang·ni bebe ra·anio sincere ong·a, ine agana. Ine gimin ianoniko angni skanggipa chanchiatanide ian ong·genchim, kimkim bebe ra·ani. Paulara Timothyko nie dongaha. Aro nie donggimin aganengachim na·a dambe ong·naba donga. Indiba na·ade nang·ni bebe ra·aniode kimkim ong·a, ine aganaha. Da·alo anga na·simangko sing·na sikenga. Da·alo ianona re·bagipa ma·giparangkosan ong·ja. An·ching gimikkon anga sing·na sikenga. Da·alo nang·ni bebe ra·ani gimin manderangara maiko aganenga? Nang·ni bebe ra·ani giminara manderangara maiko sakki on·enga? Paulni giminde, Timothyni giminde Paulara agana, na·ade bebe ra·anio sincere ong·ane. Na·ade gisep gisepo ding·doaigipa ong·ja. Program ong·orara mangmang gisik nanga dakaigipa ong·ja, ine agana. Na·ade nang·ni bebe ra·aniode namen kimkim ong·a, ine biko agana. Da·o maini gimin kimkim ong·ana, da·ode iano agana, bebe ra·aniko gisik ra·e je skango nang·ni bitchitang Loiso aro nang·ni ma·a Euniso dongachim aro nang·oba donga ine anga bebe ra·a. Da·o ian dakgipa kimkim bebe ra·aniko biara manoniko man·baha? Pagipade Greek mande ine an·ching sastroko niode, an·ching watata odhai 16-rangko niode nika. Ine gimin Greek manderangde indake gisik gnanganirangko am·gipa mande ong·a, haida toromko am·jawede. Ine mangba bini ambitang, bini ma·gipani influence-ni a·sel biara saksa namen Timothyara niksenggipa dilgipa ong·a. Saoba saoba agana, mandeni gimin uina sikode ambitangchiko niaibo ine agana. Ambitangrangni influence-ara bilongen donga. Ine gimin Timothyara bini bebe ra·anio namen kakket ong·aba biara kimkim ong·a, ine mina Paulara aganengachim. Ia apsan dakgipakon an·ching bini ambitang ma·gipa mangni gimin, 2 Timothy odhai 3-o, an·ching pod 14-oni janapaniko nika. Iano indine agana, indiba na·a jerangko skiaha aro name dake bebe ra·aha, uarango dongkambo. Maina jerango na·a skia man·aha, chong·motan ma·gipani gimin, ambitangni gimin, aro Paul mangni gimin janapenga. Uarangko na·a uia, aro Kristo Jisuo donggipa bebe ra·achi, nang·ko jokatna uigipa ong·atna amgipa rongtalgipa sastrorangko na·a bi·sa intaltal uiaha ine na·a uia. Ine gimin bi·saonin bini ambitang, bini ma·gipara, bina sastrooniko, Isolni kattarangko Jisuni gimin binara skie on·aha. Ine gimin skanggipa an·chingara Timothyni bebe ra·ani gimin nika, biara kimkim bebe ra·ani. Da·o ia Timothyara bini bebe ra·anio kimkim ong·a, indiba ia kimkim bebe ra·anio bini ambitang, bini ma·gipa aro Paulni jak donga. Saoba biko tariaha. Saoba biko bilsikaha. Aro uandakesa biara da·ode saksa namen niksenggipa dilgipa ong·aha. Watata odhai 16-ko niode, anga mijal mangmang, minisal mangmang iko matchote study ka·manaha. Uno iano indine Timothyni gimin janapa. Jensalo Paulara Derbeona re·angaha, unon dingtangmancha Timothyni gimin janapa. Da·o Timothyni gimin janapengon indine agana pod 2-o, aro Listra aro Iconiumni jongadarangni mitela man·gipa ine agana. Song ge·sa mangmang ong·jane, bebe ra·giparang bikode Listraoba, Iconiumoba, bikode mitelana. Timothykode mitele manderang agana. Ine gimin Paulba biko aganengachim, Timothy, na·ade nang·ni bebe ra·anio kimkim ong·a. Da·alo anga na·simangko sing·na sikenga, nang·ni bebe ra·ani giminara manderangara maiko sakki on·ronga? Nang·ni bebe ra·ani giminara manderangara maiko agana? Amikade rogol sogol dakaia. Amikade program ong·orarasan ding·doaia. Maidake nang·ni giminara sakki on·a? Uni ja·mano hai an·ching da·ode pod 6-ko niangna, iani gimin, nang·ni kosako on·dapa angni jakchi nang·o gnanggipa Isolni ka·sae on·aniko ching·chatchina anga nang·ko gisik ra·ata. Da·ode Timotiara saksa dilgipa ong·a, aro Isolni dingtangmancha gisikni on·ani, spiritual gifts ba binode donga. Aro Polan bino jak dondapemina ukora binara parakaha. Da·ode gisikni on·ani donga. Angade bebe ra·a, jensalo an·chingko Isolara okamaha, an·ching sakantinan gisikni on·anirangko on·aha. Da·o ia gisikni on·anirang gimikande apsan ong·ja. Indiba je gisikni on·anirangko an·chingna on·aha, uarangko an·chingara wil·emingna, an·chingara namdapatemingna, uarangko jakkalna nanga. Ja bon·ode, angade atta cha·genok ina dakemina, Asirbat atta, whole wheat atta ingipako ra·bataken. Da·ode ra·bagen, ra·bagen, ra·bagenok, ja·manode danpilgenok. Danade dananggen indiba, attade ja·o changgni, changgittam, una agrede cha·ja. Danpilgenok. Ia attade an·tangtang ong·katemina roti pilja. Da·alo an·chingna on·gimin changa sapanirang spiritual gifts ba ong·bo, talent ba ong·bo, uarangko an·chingara namdapatna gita nanga. Uarangko an·chingara uilna nanga. Angna on·gipa Isolni changa sapaniara mai? Uarangko an·ching sandimina, uarangko an·chingara namdapatna gita nanga. Mai mancha, angni gift-ara mai, gift-ara mai? Angni changa sapaniara mai? Uako an·chingara excel ka·na gita nanga. Imen Polara Timotina aganengachim, na·a uarangko ching·chatbo. Wa·al 10 chakode an·ching basakobade wa·alki, achongmotan wa·alko gijipjipa gita ong·jaode uan ka·sinanggenok. Unigimin ian dake ching·chatna gita Polara Timotiko ge·etaha. Haida ua somoio neng·nikanirangko man·engani gimin, biara sinjetanirangko man·engani gimin, an·tangni changa sapaniko ching·chatemingna jakkalna pa·jengakon. Unigimin bikoara ching·chatna gita aganaha. Are na·simangkoba sing·na sikenga. Nang·na on·gimin changa sapaniara mai? Isolara nang·na mai dakgipa changa sapaniko on·aha? Song namsao Suresh minggipa mande donga. Da·o ia mandera indakpile alaksina bude ong·aha, bini gamara indakpile bang·ako darangnaba on·na sikjana, songjinmachi bede an·tangni gam gimikko palemingna, nok mangmangna agre, gimik gamkon palemingna, biade songjinmachi angemingna, hira dam rakako brebaaha. Da·ode hira dam rakako brebaemingna, nok sambao bol dal·a dongana, uno a·kol cho·emingna hirako gope donahana. Salantin bini kamde, a·kol cho·genna, hirako nimina ka·dingsmitemina ukon gope gope donpilaiana. Bilsi sa, bilsi gni ong·angaha. Ian bini kamde ong·a. Salsaode bini dakronga gita bide a·kol cho·aha. Aro hirako sandina inemina a·kol cho·emina jensalo niaha. Hira dongjajok, ita dotsa mangmang dongskahana. Bide grap baijok, are kanggal ong·jok, are bon·aijok inemina. Unon bera an·tangni ripeng Rakesh minggipako okamataha. Angni hirakode cha·ojok, angade kanggal ong·aijok inemina bi duk ong·e aganaha. Unon ripengtang Rakesh agana, na aiao Suresh, na·a duk ong·na nangjawa. Na·a skang gitan kusi ong·na man·aigen ine aganaha. Ine bia ka·o nanghanga, maidake kusi ong·na man·gen? Angni gam gimikan bon·jok, hirakon cha·ojok, uni palo ita dotsasan jok ine agana. Aiao na·ara maming dakna nangjawaba. Nang·ni dakronga gita pringni chakatbo. Jenon na·a hirako gope donachim uko a·kol cho·bo. Unon a·kol cho·on na·a hirani pal itako nikode itakon hirani chanchia rakaibo. Ka·dingsmitemina gope donpilaibo, na·a kusi ong·aigen ine aganaha. Da·ode ia Sureshara namen ka·o nangaha. Mai dake indakpile dam rakgipa hirani palo anga ita dotsako nikemina kusi ong·na man·gen ine aganaha. Unasa ripengtang bina ka·dingsmite aganaha. Ia gope dongipa hirade ita dotsaming apsanaia inemina aganaha. Da·alo an·chingna on·gimin gamrang, an·chingna on·gimin changa sapanirangara hirarang gita ong·a. Uarangko an·ching ching·chatjaode, uarangko an·ching name wil·e jakkaljaode, uarangde ita dotsaming apsanaigen, ramarango gale donaia. Unigimin an·chingna on·gimin changa sapani angade bebe ra·a. Da·alo an·chingni mondolirango mingsa bilgrianira, an·ching average ong·gipa manderarangko ong·katatenga. Skianioba average ong·aia. Skie on·anioba average, git ring·anioba average, counselling-oba average dakaenga mo. Isol an·chingna changa sapaniko on·aha, an·ching wilna nanga. Tarina nanga uarangko. Unigimin angni agana gimikko gisik ra·jawangba, ia mangmangkode angade na·simangko gisik ra·e re·angako nangnikenga. Maiko angnara Isol on·aha? Anga maidake Isolni rasongniko jakkalna man·gen, an·ching uarangko wilna gita, changatna gita nanga. Da·ode Polara Timotiko aganengachim. Da·o uni gimin ja·mano pod 7 agana, maina Isol an·chingna ka·pongni gisikko on·jaha. Rang·san ka·pongni gimin janapaha. Haida, biara an·tangni tanga cha·aniko wile jakkalode, biari sinjetanirangna kenengakon. Uni gimin da·ode Paul agana, maina Isol an·chingna ka·pongni gisiko on·jaha. Da·ode Isolde an·chingna kenani gisiko on·jaha, indiba bil, ka·saani aro Gisik Namaniko on·aha. Da·o gnigipao anga na·simangna chanchiatna skaniara, Timothyko Paulara aganengachim kenabe. Kenabe. Ua somoio Paulara patok nokchi rimangako man·aha, Timothyde nikenga. Aro Kristianrangba sinjetako man·enga. Uni gimin ia gimikko nikemingna Timothyara haida kenengakon. Aro an·ching sastroko niode, Timothyara on·titi timid ong·a. Bini chonaoni indike dakama an·chingde ma·sijane. Indiba angade bebera an·ching sakantion maiba sa·dikanide donga. Da·sio chingni Rongkon mondolini ma·dotni Isolo bi·abokon aganengachim. Sawa sa·dikani dongja. Sakantion maiba sa·dikanide donga. Everybody's hurting. Indiba basakobade an·ching chanchia, angasan sa·dikaia ine chanchia. Indiba sakantion sa·dikani donga. Haida Timothyara, ia bini emotional problem-an ong·akon, biara kenchipchipgipa mandekon. Kenchipchipgipa mandekon biara. Bebera·anide namaia, indiba maiba dake ia kenachi, biara kako man·ahakon. Uni gimin da·ode Paulara agana, Isol an·chingna kenani gisiko on·jaha, indiba maikosa on·aha, indiba bilni aro ka·saani aro Gisik Namaniko. Uni gimin Timothyko Paulara aganengachim kenabe. Na·a nang·ni dangdike on·aniko chisokatanio kenabe. Saksa mande agana, an·chingni ka·tongara do·ga ge·gni donga. Da·o mikkanggipa do·ga aro ki·sanggipa do·ga jekon an·ching nokde chol ine agana. Mikkanggipa do·gako an·ching kenanina watode, ka·dongani, kusi ong·ani ingipade nokde chol gita ong·kate katangska. Indiba mikkanggipa do·gako an·ching ka·donganina watskaode, kenani ingiparang ong·kate katangska. Da·alo an·chingara maina an·chingni ka·tongrangko ogen? Sastroo chang 300 apile Isol kenabe, kenabe aganaha. Isol ma·sia. An·ching a·gilsako janggi tangengo kenenga. Uni gimin chang 100 batpile Isol kenabe, kenabe ine aganaha. Uni gimin a·gilsako janggi tangode dangdikanio kenanirangba dongaigen. Uni gimin Paulara Timothyna aganengachim kenabe. Da·alo anga na·simangko sing·na sikenga, na·ara maina kenenga? Nang·ni dangdike on·anio, na·ara maina kenenga? Paul aganengachim Isolni gisiko on·gipade kenani ong·ja. Indiba maidakgipa gisiko on·aha? God has not given us the spirit of fear ine agana, timidity. But maikosa? Power, love, and sound mind. Jensalo an·ching kena, an·chingni gisikrang su·su jingjing ong·a. Su·peka man·a, mamung saloba sound ong·na man·ja. Paul aganengachim ong·ja. Kenode na·a gisik sontol ong·na man·jawa. Indiba Isol an·chingna indakgipa gisiko on·jaha. Uni gimin gnigipara Paulara aganengachim kenabe. Gitko segipa Gitrang 56-o agana. Jensalo anga kena, unon anga ka·donggen. Baseeniko dakabede. Kenani dongjawanide inja. Jensalo anga kena, unon anga ka·donggen. Uni gimin kena ingipade, ka·donga ingipade, ia courage ingipade, absence of fear ingipa ong·ja. Kena dongja ingipade ong·ja. Indiba in spite of fear, kenani dongomangba anga ja·ku ga·aigen. Kenani dongomangba re·aigen. Kenani dongoba anga dangdikaigen ine baseanisa ong·a. Kenani donggijako miksongja. Uni gimin Paulara Timothyna aganengachim kenabe. Uni gimin skanggipade anga aganengachim kimkim bebera·ani, basakobade kimkim bebera·eba, bebera·anio sincere ong·eba, indake kenanirangchi kaaniko man·ade amaia. Uni gimin Paulara Timothyna aganengachim kenabe. Hai da·ode pod 8-oni niangna, da pod 8-o agana, uni gimin an·chingni Gitelni sakkina aro uni koidi angna kratcha·nabe. Da·o gittamgipaode kenasan ong·ja, kratba cha·engakon bera. Kristoko manderangna sakki on·naba maina ua somoio Kristoko raja ine inanide, Caesarko raja ong·ja ine mina jegalani ong·a. Aro ua somoio Romrangni emperor-ara uamangni rajakosa, uamangni dal·gipakosa raja ine mina ku·rachakna aganenga. Uni gimin ian dake agangiparangara namen sinjetanirangko man·enga. Aro uni gimin Jisuko bede ian dake sakki on·na gita kratba cha·engakon. Aro Jisukosa sakki on·a ong·ja. Aro Paulkoba, Paulnaba bede an·tangni gimin ba Paulni gimin agannaba bera kratcha·engakon, ian Paul agana kratcha·nabe. Maina Isolni bil gita nama kattani gimin angming duk man·rimbo. Kratcha·ani pal mai dakbo, duk man·aibo. Ia Kristoni a·sel duk man·bo ine mingna biara Timothyna aganengachim. Timothyna ge·etaniko ba uanigimin didianiko on·engachim. Uni ja·mano ia agana ua an·chingko, chong·motan Jisuara an·chingko jokataha. Aro rongtala okamani okamaha. To jokata mangmang ong·ja. Rongtala okamani okamaha. An·ching jokata man·giparangsan ong·aija, indiba jedakode jokatako man·giparang ong·emina, an·chingara rongtalgipa ong·e, an·chingara janggi tangna gita man·gen. Salsao, anga pamong ka·mitingo chingni nokdang ge·sachi anga re·angaha. Da·ode jikgipaba kam dal·a, segipaba aditan chu·soka, bi·sarang dal·pilengjok, biade ka·kuja. Una anga indin roaigen mamingkoba aganjawa inemina chanchie re·angaha. Da·ode kantasa kantagni batpile roaha, cha ringan changni changtam ong·angpiljok. Nora segipasa, pamong, angni jikgipani a·selsa chingade bia ka·na man·jaengane, ina daka. Da·o raksan jikgipaba tol·asa pamong, bini a·selsa chinga bia ka·na man·jaenga ina tokai. Da·o bisong angni mikkango indakpile ka·donge belna pa·ani gimin, angaba ku·sik jokangaijok. Hat, na·songba gilja re·bo, ine anga aganaha. Unosa bisong jiksesa angko nitatemna, aiao pamong, cha bian ka·kuja maidake gilja re·gen, inemna aganaha. Unon anga aganaha gilja uiatengaba. Chu ringgiparang, bia ka·gijagiparang gilja re·babo anga gilja uiatengaba, inemna aganaha. Je gita anga aganomangba, bisongni gisikon napangja. Maina bang·bata salon iakora fossilization ine agana. Cha·kap man·jok. An·chingara maiko manderangna agana. Oi, amika chu watbojok, gilja re·bojok, gisik pil·bojok ine agana. Amika ma·gipa pagipa bia ka·bojok, gisik pil·bojok, gilja re·bojok. Unigimin gilja re·banade namchengna nanggen inesa chanchitokaijok. Unigimin je gita aganoba talatna man·jajok. Uno raksan angni gisikona golpo angni poraigiminko anga gisik ra·ataha. Aro anga sing·aha. De, na·tokna milsigora, jalgora, na·tokko maidake rim·a ine anga sing·aha. Sitarangko galchenge, na·kirangko galchenge, moila gimikko gale, rongtalate rim·ama, inemina anga sing·aha. Segipade na·tok rim·nako ong·a. Hat, pamong, na·ki gnang, moila gnang rim·a, da·ning ja·manosa rongtalata ine aganaha. Unosa anga bisongna agana, ikon anga na·songna aganenga. De na·song bia ka·gijagiparang bia ka·naba donga, chu ringa, chu watnaba donga, gilja re·jaenga, gilja re·naba donga, ka·tongde apsanaigene. Jisu Kristo mangmangsan an·chingni paprangko kema ka·na gita man·a, aro an·chingna gital ka·tongko, an·chingna gital janggi tanganiko on·na gita man·a. Unigimin jokatanisan ong·ja, an·chingko rongtala janggi tanganina okama, unigimin kratcha·nabe. An·ching maina kratcha·gen? Ia Kristoni gimin, aro uni nokkalni gimin sakki on·a. Unigimin da·ode bia aganechim kattani gimin, aming duk man·rimbo uni ja·mano an·ching ianona niangaha. Hani ja·mano agan indiba an·tangni mangsonga skuko paratna, aro an·chingko jokata aro rongtala okamani okamaha, an·chingni kamrang gita ong·ja. Indiba an·tangni mangsonga aro ka·sa gita, iara an·chingni namani gimin ong·jane. Iara ka·sachakanisa, Isolni ka·sachakani giminsa an·ching kema ka·anikoba man·a, aro gitalgipa gisikko, gital janggi tanganikoba ka·sachakani giminsa an·chingara man·a. Isolni ka·sachakanisa ong·a. Uni ja·mano ian agananga. On·aha. Indiba da·o an·chingko jokatgipa Kristo Jisuni mikkang pa·achi parape·ako man·aha. Uan siako gimataha aro nama kattachi janggi aro gimagijako niksengata. Uana anga aganprakgipa aro watata aro skigipa donako man·aha. Iani gimin anga iarangkoba chaka inemna agana. Uni gimin angade kratcha·ja dukkoba chakenga. Iarangni a·sel inemna agana. Saoba indine agana, anga da·ororo watatako anga salantin study ka·enga. Anga 18 jona da·al sokaha. Anga aiao inmana angni poraianirangko indakpile nikgijako. Aiao inmana indakpilkoba nikna nanganirangko, mane study ka·taigimin ma·sigiminrangko poraion, anga bang·en ma·sija inemina. Uno Paulko inditan duk on·a, inditan a·rika. Ime saoba saoba agana, 2 Timothyko poraimina, an·ching mikchi ong·jengode, an·ching Paulni dukkon ma·sijaenga. Unigimin Paulde kratcha·ja, inemina agana, iade ma·sia ia Kristoni a·sel, jean an·chingko jokataha, aro an·chingna gital janggi tangani, rongtala janggi tanganiko on·aha, unasa angara skigipa ong·a, unasa angara duk chakenga, inemina biara sakki on·aha. Iani gimin anga iarangkoba chaka, indiba anga kratcha·ja. Unigimin kratcha·nabene, kratcha·ja inemina agana, maina jeo anga bebera·aha, uko anga uia. Bini conviction donga, angade ma·sia. Jeko anga bebera·a anga uia, aro jeko anga una on·aha, uko ua salo ua rakkina ama ine, ua salona ua rakkina ama ine, anga ka·dongchongmota. Ka·dongchongmota, iano anga niatchengnani. Unigimin pod 1-oni 12-ona an·chingni niatanio angni mongsonggipa chanchinirangara skangbara, jensalo an·ching an·chingni chasongo kamtangko chu·sokatgen. fulfill your ministry. Da·o chisokatani skanggipa Paul-ara aganengachim, kimkim bebe ra·ani. An·chingara an·chingni bebe ra·anio sincere ong·na nanga. Rogol sogol dakede ong·na nangja. Sincere kimkim ong·na nanga. Gnigipaora kimkim ong·eba, basakobade an·ching kenemina janggi tangna man·aia. Paul aganengachim kenabe. Isol an·chingna kenani gisik on·jaha. Gittamgipa bia agana kratcha·nabe. Basakoba an·ching kratcha·anirangba an·chingko salrikna man·a, bia aganengachim kratcha·nabe. Hai bon·kame an·ching 13-oni niangna hai. An·senga kattarangni je mesokaniko angoniko knaaha. Da·ode, haida ia chipakde an·chingara bini preaching, Kristoni jokatani nama katta, indiba ianode an·senga skiani indibarang sokbajok, teachings-rangko an·ching niken. Anga agangimin gita watatako study ka·taitai, aiao naple an·tangtangnaba nikpilenga. Jerangchin bia nama kattako ra·anga uchi re·angtaitaipilemina biade mangrakata. Skie on·a. Nan da·si pringo angni study ka·gipa bangaikon nitaitaiemina aganengachim, mingsara mangrakataitaina nangenga, skie an·chingni bebe ra·giparangna on·taitaina gita nangenga. Unigimin biara an·senga skiani gimin iano aganaha. An·senga kattarangni je mesokaniko angoniko knaaha. Tari biade knaaha, Paul-de Timoteoniko, Timoteonide Pauloniko, uko Kristo Jisuo donggipa bebe ra·a aro ka·saon rim·bo. Nang·na on·gimin namako an·chingo dongkamgipa Gisik Rongtalgipachi rakkibo ine agana. Je skianirangko man·aha, je teachings-rangko man·aha, mandeni bilchide man·jawa. Mandeni bilchide man·jawa ne. Jisuni skianirangde namen chubata, namen apalbata. Saksa Isolni mande Warren Wiersbe indine agana. Bia indine agana, saoba nang·na ka·saode, na·a biko mitchiode, iara diabolni bewalsa ong·a. It's devilish. Iara diabolni bewalsa. Nang·na ka·sagipako na·a mitchiode. Indiba saoba nang·na ka·saode, na·a bina ka·saskaode, it's just human. Iade mandeni bewal mangmangsan ong·aia. Da·alo anga iako agana sikenga. Angni skina re·anirango, basakobade, angko namnikgipana anga namnikpaakosa an·chingde basakobade spiritual ine chanchiangengjok. Mondolio janggi tangan, Jisuni skiako ja·rikanggipan, angko namode namgen, namjaode namja ingipano skangjok. Saksa me·chikma agana dakana. Amikka ma·gipa angkona dakana anga ramao dongsoe teksenatjok ine dakana. Merpengdama namjok sari ine dakskana. Da·ode Timothyko Paul-ara aganengachim, ia skianirangko rim·anigimin. Kristoni jokatanisan ong·ja skianirang donga. Unigimin nang·na ka·sagipako na·a mitchiode, uade diabolni bewalsa. Nang·na ka·sagipana ka·sana mangmang man·aengode, uade mandeni bewal mangmangsa. Indiba nang·ko mitchigipana na·a ka·sana man·engode, it's divine. Iakode mandeni bilchi man·ja. Isolni bil mangmangchi unigiminsa, Gisik Rongtalgipachi rakkibo ine agana. Mandeni bilchi man·ja. Angni namnikbatgipa iani gimin Isolni bilo pangchakani golporangoni mingsade, achak aro menggoni golpo ong·a. Na·simang saobarang knaenganok. Agantaina sikenga. Da·o, achakming menggode namen dingtanga. Achakna an·ching be·en on·ode, mi on·ode, cha·ani on·ode, achakde mandeko nidoemingna, aiao, Isolkonde iarang ina dakskanaro, angna pattienga ina dakskana achakde. Indiba menggona apsankon dakskaode, bisongna dut on·ode, na·kam on·ode, be·en on·ode, cha·ani on·ode, menggora an·chingko nionskaemna, angara Isolkonde ina dakskana. Unasa angna dangdike on·enga ina dakskenaro bisongde. Da·o menggoko chingade, anga ja·tani namnikja, indiba angni demitchik depante jilna ska dakemna da·ode menggo manggni, achak manggni ong·sranga nokon. Da·ode achakde mande re·bamangba, ong·katang·node katangaia, menggode maming saloba dakja, mai dakaia. Cha on·omangba, dangotatemna miau dakataia. Morao skie donoba apsanaia, dokoba apsanaia, jeko dakoba, menggokode mai dakna man·ja, dingtangatna man·ja, maini gimin. Uade menggoni nature. Menggoni nature. Da·alo an·ching mandeni nature inggipachide, Kristoni skianikode an·ching man·ja. Indiba menggo angni gisikko skatode mai ong·genchim. Menggo angni gisikko skatode, menggoara maiko daka dakgenchim mande re·baode. Hai, namja da·ning ine ong·kate katanga dakgenchim. Da·o ia Isolni Gisik Rongtalgipasa, an·chingni Isolni nature-ko on·a. Uasa, an·chingko Kristoni manderang gita ong·ata. Biming mangmangba, Gisik Rongtalgipa inesa agana. An·chingko Isolni manderang gita rongtalata. An·chingko Isolni manderang gita ong·na uasa angko dakchaka. Da·o ianoniko da·o pod 15 agana, Iako na·a uia, maini gimin biara gisik rongtalgipachi ia skie nianiko rakkibo ine aganaha. Iako na·a uia, Asia-o donggipa pilakan angko janggilataha. Jensalo neng·nikani sokbaa sawarang iara. Angko janggilataha inggipade bebe ra·giparang ong·aigen. Sinjetaniko man·oa, neng·nikaniko man·oara mai dakaha. Jensalo Polara an·tangna warachakna nangengachim, bital ka·gipani mikkango janggilatokaha. Unigimin an·chingni bebe ra·aniko, an·ching Gisik Rongtalgipachi an·ching Jisuni skianirangko ja·rikna, an·ching on·kangjaode, an·tangtangni bilchisan an·ching bangchakode, neng·nikani sokbaon an·chingko parak ong·aigen. Parak ong·aigen. City-ona i·angode, an·ching hotel-rangchi i·anga dakode chingaba jensalo uchi poraiakode restaurant me·sima dakaia. Ode restaurant attam attamode re·gen. Unode, ua hotel boy-rangara gisim longpant gangen, waistcoat gisim gana dakemina, bow tie gisim gana dakemina, chola gipok gana dakemina, tray-koba dake kosako ra·esa, dakpile re·anga dakaia bisongara. Da·o ia tray kosakora mai cha·ani donga nina sika, indiba nikgen nikja dakpile kosakosa ra·donga dakaia. Nikja, ka·dingsmitpile ra·a dakaia. Indiba suk suk re·angmitingon dake ja·piatode mai ong·genchim. Gimikan parak ong·aigen. Da·alo an·chingni re·mit dongoba gilja re·baemina re·angpile ka·dingsmitakode manderang bijanba donga. Indiba ja·piaton rima man·tokaigen. An·chingara mai dake janggi tangenga. An·chingara mai dakgipa skianio janggi tangenga, parak ong·aigen, gimikan oprakangaigen. Unigiminsa Gisik Rongtalgipani chisa uko rakkibo ine agana. Ong·jaode ian dake watgalanganirang sokbaigen. Uamangni gisepo bia agana Phygellus aro Hymenaeus ong·a, aro uni ja·mano beben uno Onesiphorusni noktangde indake dakja ine agana, gimikande ong·ja, indiba bang·batan pilakan ine agana. Indake watgalangaha. Indiba ua somoio ketket rimgiparangoni, haida Gisik Rongtalgipani bilchi ia skianirangko rakkigiparangde, Onesimus mangde watgalpaja, inemina Paulba gisik ra·tenga. Unigimin brigipa angni chanchianide indake ong·genchim ketket rimbo. Ia skianirangko, teachings-rangko, sound doctrine giparangko ketket rimbo, ketket rimbo. Unigimin ia somoio anga na·simangna mingbri chanchianiko ia salo on·ataha. Skanggipara, maidake an·ching an·chingni somoio an·chingna on·gipa dangdike on·aniko chu·sokatgen. Skanggipade, kimkim bebe ra·ani. Unigimin an·tangtangni bebe ra·aniko rogol sogol dakatgija kimkim ong·atani. Kimkim bebe ra·bo. Gnigipaode, kennabe. Kennabe. Altuade ong·jawa, kennabe. Gittamgipaora kratcha·nabe, brigipaora ketket rimbo, Gisik Rongtalgipachi ia skianirangko ketket rimbo. Salsao anga Turao mondoli ge·sachi, anga matchotataigenok, leadership program-o skina re·angaha. Da·ode leadership program-o skina re·angora mi cha·miting somoio, saksa skia man·gipa chadambe angko sing·aha, pamong. Anga nang·ko mingsa sing·na sikenga, anga pamongrango, reverend-rangoba sing·jok. Nang·oba sing·na sikenga ine sing·aha. Maiko, angaba aganaha. Uan bia agana, an·ching Kristianrang uia tangka du·ade pap ong·chongmotja inemina. Indiba, ia mande dal·giparangko, dilgiparangko grongemina aganara ong·ama ong·ja ine angko sing·aha. Grongara namama namjawa ine sing·aha. Da·ora tik-tak ua somoio angara kam wataha. Angni jikgipara kam dongkuja. Aro chingaba permanent kamkora nangenga. Dakmitingo manderang gimikan angnaba advice on·aromo, nokni manderangba gimikan dakaiamo, mande chikona an·chingba. Hat, tangka du·jongba grongbone inemtokaia gimikan. Grongade grongbone inemina. Tode angaba mande ma·sigiparangde dongtaia. Imin angni gisikode namen dakgrikenga, grongode mamungba ong·jakonde inemina angba chanchienga. Indiba angni jikgipade gongjaenga. Gongjaengane bedene. Indiba angade on·titi gisikode jaja jiji dakenga. Dakmitingo ua pante angna agana. Pamong, jedake tangka du·a pap, namja. Apsan daken gronge aganaba apsan, ukora emotional bribery minga ine aganjokai. Emotional bribery minga ukode inemina aganjokai. Maina haida ia mande kam man·genchim na·a grongani gimin bia man·skajok. Apsanaia iade inemina aganjok. Anga namen kratba cha·jok. Aro anga gisikode on·kange re·baaha. Aro anga jikgipana re·baaha, re·baemina agana an·chingde grongchongmotjawa, bi·gen, man·ode man·a, man·jaode man·ja. Da·o angni iano aganani ortode, basakoba an·ching ma·sisreta. Anga Isolna kakket ong·ode, Isol angna patigen jolai aromo kam man·gen. A·gilsakde salgi ong·ja. Isolde kakket ong·na aganenga an·chingko. Faithful ong·na aganenga, fruitful ong·atanide Isolni kamsa. Kam on·gengipade guarantee dongjane. A·gilsakde salgi ong·ja. Indiba Isol, anga kakket ong·gen inemina an·chingara basegenma? Anga nang·ni skiako ja·rikaigen, rakkomangba inemina, anga ketket rim·genma? Uasa, inemin ia somoio Anga mingbri chanchianiko nimina, anga angni agananiko ma·chana sikenga. Da·alo skianirang sokba. Aro jensalo a·gilsakni gita neng·nikanirang sokba. Na·a maiko nang·ra basegen? Handshake chokorangko choko.